Sôm chiên cô cho please sit down. អញ្ញាមរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការសកម្មការដេញដោលឬសាក់សីក្រុមស្វាអភិសោតទៅទៀតហើយមុននឹងបន្តកិច្ចដំណើរការខ្ញុំសូមជម្រាបភិក្ខុដែលពាក់ព័ន្ធដែលមានសិទ្ធិក្នុងការតាំងសំណួរដល់សាក់សី ក្តីដល់ជំនួយចាប់ចោតក្តីដល់ដើមនៅនេះក្តីដល់អ្នកជំនាញក្តីទី1សូមរំលឹកឡើងវិញថាជៀសវាងនៅការតាំងសំណួរច្រមដែលក្នុងករណីដែលមានការតគ្នាផ្លាស់ប្តូរវេនគ្នាក្នុងចូលរួមក្នុងសកម្មភាពត្រូវទទួលព័ត៌មានពីអ្នកមុនឲ្យបានច្បាស់លាស់ដើម្បីជៀសវាងការតាំងសំណួរច្រមដែល ទី2សូមរំលឹកឡើងវិញថាកុំតាំងសំណួរឯណាដែលមិនពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុឬក៏ពាក់ព័ន្ធតិចតួចបំផុតដើម្បីដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅឲ្យបានច្បាស់ឲ្យបានចំហើយមួយទៀតយើងក៏សម្គាល់ឃើញថាសំណួរមួយចំនួន มันบานเปลี่ยนตุกตีสำนัวนี่ยี่ยังเชิญพยายามมนุษย์ดอกมนุษย์ตื้อบานดอลสำนัวเชี่ยแหละจึงส่งเรียบจำสำนัวไอ้บานฉบับล้อดำใบดอลสะใสหรือก็จนจับเจ้าหรือก็ดำดอกวันนี้หนึ่งไอ้กรอยตื้อเนี่ยจุดเนี่ยจำเนียงกดเงียยุลสำนัวให้อายชลอยตอบหนึ่งสำนัวนุกบานตรมตรึ លោកហងកំសួនមានសំណួរអ្វីទៀតទេឬក៏អស់ហើយសូមលោកបញ្ជាក់ណាសំណួរគឺឲ្យចំបញ្ហាហើយឃ្លីដើម្បីឲ្យមុខសញ្ញាដែលត្រូវឆ្លើយនឹងគាត់អាចក្តាប់នឹងសំណួរលោកបានហើយអាចឆ្លើយបានដោយស្រួលទី1ទី2ការដែលគាត់ឆ្លើយគឺតាមលទ្ធភាពពីព្រោះរហូតហេតុវាមាន38ឆ្នាំហើយ ប្រហែលជាអស់លោកស្រីទាំងអស់ក៏ប្រហែលជាមិនចងចាំបាននៅអ្វីដែលកើតឡើង30-40ឆ្នាំកន្លងមកហើយនោះដែរគ្រាន់តែកម្រិតមួយដែលយើងទទួលព័ត៌មានដើម្បីជាបបបត្តិបន្តទៅអង្គហេតុដែលយើងនៅសួរសកម្មការនេះពេលខាងមុខសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណផងដែរដែលលោកប្រធានបានដាស់តឿនដល់យើងខ្ញុំ ลูกยึดขึ้นบ้านจำเรียกว่าถ้าจุนก้าวกาสดับกาบอกไพร์มันซีสังวะขณีมาจากที่มาสมสู่สมนุบใบเตี้ยตะโลกฟรองสวาบิโซจากเรื่องนี้ได้ทราบอันบ้านมันคือมุนสมระกอดบานในยีทาสควอลหรือก็ดังชมุตตะมกนั่นเป็นจับครูนคมก่อนอัปเดตภายปีเมาจากที่มาสมสู่ตะโลกฟรองสวาบิโซที่ท่า ក្រៅពីឈ្មោះតាមុកដែលលោកបានលើកឡើងនៅក្នុងមុននេះបន្តិចតកតងនឹងសាក់សីដែលត្រូវបានប្រើពាក្យសម្ងាត់តែគាត់និយាយចំឈ្មោះប្រើជាបាទគួរយកឈ្មោះដែលមកនិយាយវិញឬក៏ប្រើពាក្យសម្ងាត់អញ្ចឹងខ្ញុំបាទគិតថាមិនចាំបាច់ទេព្រោះគាត់និយាយហើយថាតើក្រៅពីអ្នកដែលលោកសន្និដ្ឋានថាមនុស្សដែលមានរាងខ្ពស់ เรียงซอนุเจียสมาจิกขนงกมรัตลูกโดยได้เต้นขนงโมดับใบฟรองซัวบิโซแม่ถ้าผมเข้าใจคำถามของคุณ
Vous m'interrogez sur cette personne que j'ai dit précisément penser qu'elle n'était pas l'adjoint de l'accusé. Je l'ai évoqué un moment, mais la correspondance physique n'est pas satisfaisante. Donc je pense que seul l'accusé serait capable de répondre très clairement à cette question. Et je ne peux pas en dire plus. ខ្ញុំមិនអនុញ្ញាតឲ្យវាក្រៅពីនឹងទេបាទសូមអរគុណបាទឥឡូវនេះសំណួរទី2តើតើជាមួយនឹងសហការីរបស់លោកដែលឈ្មោះសុនមួយឈ្មោះឡាយមួយលោកថាលោកដូចសម្រេចថានឹងដោះលែងនៅពេលដែលគេដោះលែងលោកតែមិនបានដោះលែងដំណើរលោកទេតែលោកបានដឹងថាតើសហការីលោកឈ្មោះសុននឹងឡាយនោះត្រូវបានសម្លាប់ឬក៏ត្រូវបានដោះលែងដែរទេ Ça m'est difficile. Pardon. Ça m'est difficile de répondre de manière précise. Ils ont été détachés en même temps que moi. Et j'ai déjà répondu sur ce point pour dire qu'ils allaient jouir de la liberté en territoire libéré. Il semble que ça n'ait pas été le cas, non pas qu'ils n'aient pas été détachés, je ne peux pas savoir, mais en revanche, ils ont été exécutés quelques temps après, probablement un an après, et, ou plus ou moins, mais je ne suis dans l'incapacité de préciser si ils étaient encore enchaînés ou si ils ne l'étaient pas, si c'était le sens de votre question, maître. Non. Pour la bonne raison, c'est que j'imaginais qu'il était décédé, comme tant d'autres révolutionnaires. Ça n'est que quand il a été arrêté. J'ai pu savoir qu'il était vivant. À ce moment-là, il était emprisonné et j'ai eu l'occasion de le visiter à la prison militaire où il se trouvait. ពីថ្ងៃទី 22 មករា 2008 នោះនៅក្នុង ទំព័រ លេខ 6 នៃ ឯកសារ D40 លោកបានថ្លែងថា ប៉ុន្តែ ក្រោយ មក បាត់ បញ្ជា មក ពី ថ្នាក់ លើ ថា ឲ្យ សម្លាប់ ពួកគេ ពួកគេ នេះ គឺ ខ្ញុំ ចង់ និយាយ លាយ នឹង សុន ប្រហែល ជា 1 ឆ្នាំ ឬ 2 ឆ្នាំ ក្រោយ មក អញ្ចឹង បើ លោក គ្មាន តំណែង តំណងជាមួយ លោក ដូច ទេ លោក បាន ដឹង អំពី ការ ស្លាប់ របស់ អ្នក ទាំង ពីរ ដូច ម្ដេច សូម អរគុណ បាទ C'est précisément parce que Doute m'a révélé ces indications que j'ai pu le savoir au moment de la visite en prison militaire. ជួនវេទិកានេះទៅមេធាវីកាពីជំនិតចោតដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសួរសំណួរដល់សាក់សីប្រង់សួរប៊ីសូបើសិនមានធំជើញមិន
Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Témoin. À peine quelques questions, beaucoup de choses ont déjà été dites. Peut-être une question précise concernant cet adjoint de Douk, nous lui avons posé la question. Est-ce que si je vous donne le nom Ho Kim Heng, alias Sum, ça pourrait être cette personne? Ho Kim Heng ne me dit rien. En revanche, j'ai l'impression que Sum pourrait correspondre au nom dont je serais susceptible de me souvenir. Alors, je vais vous poser quelques questions, ou plus précisément vous demander vos commentaires sur des déclarations antérieures que vous avez faites, notamment chez les juges d'instruction qui vous ont questionné à partir de votre livre. Et j'aimerais avoir donc vos commentaires. Dans votre livre, à la page 115-116, vous avez indiqué que Douk ne faisait qu'exécuter les décisions de l'Ankar. Et de la même manière, les juges vous avaient demandé des précisions. Et vous avez répondu à la cote D40, je crois que sa marge de manœuvre était absolument nulle. Il n'avait pas d'autre travail que d'obtenir des informations de la part des gens qui étaient arrêtés et à propos desquels il rédigeait des rapports. Ces gens étaient d'ores et déjà condamnés et il s'agissait de les faire parler avant de les exécuter afin que leur arrestation ne soit pas inutile. Donc ma première question, avez-vous un commentaire particulier à rajouter? Je note que toujours chez les juges d'instruction, à la fin de votre déposition, vous avez rajouté, vous me demandez si en conclusion j'ai une observation générale à formuler. Je dirais simplement que le régime Khmer Rouge était un régime de terreur et qu'il était probablement très difficile à ceux qui exerçaient une fonction dans ce régime de faire marche arrière. Un commentaire, Monsieur le Témoin? Je n'ai rien à ajouter à ce que j'ai dit du procès-verbal. Pour l'établissement de ce procès-verbal d'instruction, je pense qu'effectivement, ce n'est plus à prouver ni à démontrer que ce régime des Khmer Rouges était un régime de terreur. Et en ce qui concerne ne serait-ce que ma propre libération, je n'ai pas vu un seul instant que les décisions étaient prises de ce type étaient prises au niveau de Douk. Il devait en référer à l'échelon supérieur. Merci. Alors, prolongeant la question de la terreur,
Vous avez parlé plus particulièrement de Duc lui-même dans votre livre, mais aussi chez les juges d'instruction. Vous disiez, reprenant l'idée, son travail l'enfermait dans une grande machine dont il ne pouvait plus s'échapper, nous venons d'en parler, et vous ajoutez dans votre livre, page 186, aussi la peur régnait-elle en lui comme partout, des chefs qu'il côtoyait aux humbles miliciens. De même, dans les pages qui vous ont été lues hier par M. le juge Lavergne, page 185, je voudrais reprendre encore un passage. Vous écrivez « Ce qui m'attachait dans son être, que la générosité n'avait pas quitté, c'était peut-être cette présence d'une souffrance constante qui marquait sa silhouette aussi bien que ses traits. Vous parlez de peur, vous parlez de souffrance constante, vous en reparlez encore chez les juges d'instruction à la page 5 de la cote D40, vous dites, je tiens à souligner que si les gardiens avaient la crainte de Duc et les prisonniers la terreur de Duc, celui-ci était également victime de la peur. En particulier, je pense que son désaccord avec Tamok à mon sujet a poursuivi Duc pendant des années. Duc, avez-vous déclaré au juge d'instruction, avait peur de Tamok. Là aussi, j'aimerais votre commentaire sur cette peur, cette souffrance dont vous avez, semble-t-il, été le témoin. Je ne peux pas tenter de me rappeler les images qui sont encore présentes, que j'ai devant les yeux quand je pense à M13, sans me rappeler de cette ambiance effrayante de peur et de mort. Ni sans me rappeler à quel point cette ambiance était incarnée dans le directeur du camp, dont l'accusé à l'époque. Elle régnait chez tout le monde et je ne pense pas qu'il soit facile d'imaginer qu'il puisse en être autrement. Quand Duc partait à ses réunions et qu'il en revenait, son visage, son expression montrait un accablement que je ne pouvais pas ne pas relier au sujet qu'il avait dû traiter en parlant avec ses supérieurs. Il faut bien comprendre qu'il s'agissait toujours de décider de l'exécution, du moment d'une exécution qui était déjà prévue, et que pas un seul instant dans l'existence du chef de camp comme de ses adjoints, il n'y avait de sujet
léger. Et que cette présence constante de la suppression de vie et de la torture ne pouvait pas ne pas avoir des effets qu'on ressentait physiquement. Merci. Et j'en viens maintenant à votre libération et au risque qu'a pris Duc pour cette libération. Je le lis page 140 de votre ouvrage, et là aussi vous en êtes expliqué devant les juges d'instruction. Mais je reprends le passage de votre livre. Je ne savais pas s'il était vraiment convaincu de mon innocence. Mais au nom des principes révolutionnaires auxquels il accordait tant de foi, il lui fallait faire la preuve de son authentique attachement à la justice. Je réalisais tout à coup le risque énorme qu'il avait pris en pariant sur mon innocence. Mais plus encore que la sympathie qu'il avait pour moi, ce que trahissait cette résolution, c'était une recherche passionnée de droiture morale qui ressemblait à une quête de l'absolu. Duc faisait partie de ces purs, de ces fervents idéalistes désireux avant tout de vérité. Et vous retraduisez dans le même esprit le dialogue au moins approximatif que vous avez eu lors de votre libération. Il vous a demandé « Es-tu rassuré maintenant ?» Oui, répliquai-je, c'est à la page 224 et 225. Oui, répliquai-je, merci camarade, je te dois la vie, c'est ce que vous dites à Duc. Et il vous répond, je n'ai fait qu'agir en accord avec ma conscience, se défendit-il, et dans une complète certitude. Et il ajoute, de toute façon, à mon modeste niveau, je n'ai fait que donner un avis en tentant d'influer sur la décision finale, certes. Est-ce que ce que vous retraduisez là, M. Bizot, correspond bien à ce que vous avez vécu, ressenti à ce moment-là? Est-ce que vous pouvez le confirmer devant la Chambre? Là, on est moins dans ce passage que vous venez de lire, on est moins dans le domaine du ressenti, c'est dans le domaine du souvenir. Je me souviens très bien de la teneur des propos de doute à ce moment-là. Je me souviens aussi qu'il était extrêmement nerveux, craignant une embuscade sur le chemin que je devais prendre pour quitter ce qui était probablement une maison à la périphérie d'Om Liang. Où cette 403 défoncée attendait pour m'emmener. Doute
Et c'est inquiet, craignant une embuscade de la part de son supérieur, Tamok, qui n'était pas favorable à ma libération. Et je me rappelle clairement qu'il n'a pas endossé l'acte de m'avoir libéré. Il s'en est remis à ses supérieurs pour me le dire. Monsieur Bizot, répondant à des questions particulièrement pertinentes de certains avocats des parties civiles, et je pense notamment à la dernière question de mon confrère Maître Canon. Vous avez eu des mots d'une très grande humanité vis-à-vis des victimes. Vous avez eu également, pendant tous nos débats, des mots d'une très grande humanité à l'égard de Duc. Je voudrais, au nom de la défense, vous remercier, monsieur le témoin, de la contribution majeure que vous êtes venu apporter ici à l'œuvre de justice. Je vous remercie, monsieur le président. ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនចំពោះករណីនេះលោកអត់មេទេលោកអត់មេទេ là cá điệp chậm trên quật chạy tranh vì xa sạm là cá hay nâng anh chơi anh xạ xây một rụp tiết ca đã bị du sạm sập châu xa sạm là cá
ôm chmuh uchson chăng mên tê bạn bạn khnhom chmuh uchson mà ai đó chnam ni ôm ayu ponman hay năng 72 hay chuol chnam thmai năng 73 ôm miên mục robo sọp thmai thưa vây đá ôm ta ôm miên chuop nhiệt sần đan nhiệt lô hát nhiệt đồn chỉ môi năng sạ pọt chỉ sạ pọt được coi chỉ môi đường phịa kỳ nông đường này tế chỉ môi chìm đập cháo được coi phịa kỳ đập xây trên nông đường này đại tế ôm miên chuop bẹ pọt chỉ môi nơi nông ở cà ni ông chìm rẻ anh chơi ôm đò chấm lời đò giặc khay cắm đài ôm thua bàn khơi bàn đăng bàn lứ nơi khnông một tì sơn ở sóc mò đọ bay đài miền tì tăng thật nơi ôm léng sọc phong khay cặp phong sư nơi khnông ôm long pil môn chân năm mà pon phẩm buôn đời chết thập pram sầm nua xua tha ông miền ban đại school một tí sau nó sốc mở đọc bay thật nơi ôm leang đại rưỡi tí hay bởi ông school chạp bì bì nà tao bì môn lái bì khiêm ở đại school ở đại lưu mô hoàng tế mình đăng thả miền mình tí mở đọc bay nâng ở đăng tế ta đào khăn ông chân năm mà bọn mô rõ chất bay bàn miền cái chạp khiêm vô mặt đạn mô đập bay nâng từ bàn khiêm đăng thảm miền mình thì không khang nào cái lây nâng ông trời cái chạp vô mặt đạn nâ nông mình thì không khang mô đập bay nâ ôm leang nâng dạ bình bảo màn khai bảo màn chân năm tới hay chạp bình ná hô đọc bình ná từ ôm bàn chanh bình khiêm nấu thứ sáu nung ban cái thứ sáu ba mà chăn nằm ấy, phục chập nhom pi chăn nằm ở phần mua rồi chặt bay khai chặt pi cát khai chặt, cái mặt bằng ắt chạm khai bằng đằng đề thà ngày pi cát khai chặt cái chập nhom một đập bay. Ôm rồi nơi thì nô và hai chia bao man tới mười chín năm còn lá rồi có pi chín năm bàn kề đào lên ông vĩnh làm lâu luôn bà tam không trăm hai thì mà chín năm bàn đăng đây hai kỳ lên khi ông oi tô phù sát bạch tô nó không chín năm chặt sập buồn ta ông ai gì gặp đào ông sạ bàn cá ông pi ở vây để ông bàn khơi bàn đăng bàn lư nơi nông ông long pi để ông bàn từ ruột nơi tì nô nơi ở vây để ông bàn tròn trăm bàn tí sôm chơi nhỉ khi nhom nấu chập cục lấy nôm cứ bàn khơi để thơ về ruột nước cam thơ bát nặng tô nô crop bát giang mình ai giờ đi vào ở thế trời nát để cà khơi nô mà crop bát thơ tăng plau cay plau chất thơ từ run cam bằng ắt bay nặng tô nâng khăn ông một tháng ngày khơi tệ sập vô tô ắt đẹp ắt mà ngay ắt đẹp ắt thì mình ngay na để được lên đằng tiền miên vô không mọi tập cọp sập mà rau tháng ngày ông khơi ti cái lấy chia mình ti sao nó sóc nó thôm mé và hai chia đây và man hai ta tứ ông đây mình ai mà anh trâu đấy và thôm đó và chập mà rồi mà buồn chung này nhau nên để khi nông mình ti không khang cái lấy nặng cục nâng hai chia đang đau
Monsieur le Président, est-ce qu'on pourrait tout d'abord demander à l'accusé de se lever? Est-ce que nous pourrions demander à l'accusé de se lever? Bien. Monsieur le témoin, monsieur Uk Sorn, m'entendez? Est-ce que vous pouvez regarder l'accusé? Vous le voyez sur... Est-ce que vous le reconnaissez? Est-ce qu'avec la caméra, éventuellement, on peut faire quelque chose un peu plus précis pour que monsieur le témoin puisse voir sur son écran? Une vue rapprochée de l'accusé, si c'était possible. Voilà. Est-ce que vous voyez quelque chose sur l'écran, monsieur le témoin? Vous voyez quelque chose? Vous pouvez distinguer une forme ou est-ce que vous reconnaissez quelqu'un ou est-ce que c'est trop compliqué pour vous? Si c'est trop compliqué, vous dites que vous ne pouvez pas reconnaître. Si c'est. Bien. Donc vous voyez l'image, mais est-ce que vous reconnaissez l'accusé comme étant le directeur de N13? Alors, est-ce que l'accusé peut nous dire s'il reconnaît le témoin? Est-ce que l'accusé peut nous dire s'il reconnaît le témoin? Somme, alors,
Monsieur Ouxorn, est-ce que vous aviez un autre nom, un alias? Vous pouvez vous asseoir, Luc. Monsieur le témoin, est-ce que vous vous souvenez des circonstances dans lesquelles vous avez été arrêté et des raisons pour lesquelles vous avez été arrêté? ដែលគេចាប់ខ្លួនខ្ញុំបាទហ្នឹងខ្ញុំបាទទៅរត់ទិញជ្រូកបឹងខ្នាមបើសហើយយកមកដើម្បីគិតធ្វើបន់តែទៅពេលហ្នឹងសាប់តែពួកនៅកន្លែងអ៊ីស្រាអែលបឹងខ្នាមបើសហ្នឹងប្រធានភូមិគេចាប់ខ្ញុំមកយកមកដាក់3ហ្នឹង Est-ce que l'on vous a dit de quoi vous étiez accusé? Alors, j'ai une question à l'accusé. Hier, donc je précise que M. Ouxorn, qui témoigne maintenant publiquement, auparavant était connu sous le pseudonyme de KW30. Vous avez fait une déclaration hier concernant les raisons pour lesquelles le témoin KW30 a été conduit à M13. Est-ce que vous en souvenez? ទៅម៉13តើលោកចាំអំពីការលោកលើកឡើងដូចនេះដែរទេលោកចៅក្រមជាទីគោរពនៅពេលដែលឃើញឈ្មោះអ៊ុចសូននេះហើយនៅភូមិស្នួលខ្ញុំនឹកដល់បុគ្គលម្នាក់ទៀតឈ្មោះអ៊ុចសូនហៅសុងដែលគេបញ្ជូនទៅម៉13របស់ខ្ញុំប្រហែលជានៅក្នុងខែ9ឆ្នាំ1971 ហើយដល់ក្រោយមកខ្ញុំក៏បានសុំអនុញ្ញាតខាងលើដោះលែងទៅផ្ទះវិញដល់ឆ្នាំ1973ខ្ញុំទៅជើញគាត់មកធ្វើជាកងការពារខ្ញុំដូច្នេះហើយបានខ្ញុំសុំអនុញ្ញាតលោកចៅក្រមសុំសួរឈ្មោះបុកណែបុគ្គលសាក់សីរូបនេះដូច្នេះរឿងហេតុវាមិនមែនបងសុកណែអ៊ុចសូនហៅបងសុងដែលខ្ញុំស្គាល់នោះទេហើយរឿងហេតុដែលគាត់រាយការណ៍ជូនលោកចៅក្រមក៏ផ្លាច់ដូច្នេះគាត់អាចជាជន់ចប់ Je voudrais que vous rappeliez à la Chambre les raisons que vous aviez données quant à la conduite du témoin qui alors s'appelait KW30 à M13. Hier, vous avez indiqué que cette personne avait été conduite à M13 pour des raisons précises. Est-ce que le témoin peut nous dire s'il habitait au village de Snoul? Est-ce qu'il y avait une autre personne ayant le même nom et le même prénom que vous dans le même village? នៅក្នុងភូមិស្នួលដែរឬទេ មានឈ្មោះសុងនឹងនៅភូមិស្នួលមែន
ែអត់ឈ្មោះដូចខ្ញុំទេឈ្មោះសុងដូចគាត់និយាយមិញអញ្ចឹងAlors, donc vous nous dites que la personne dont vous avez parlé hier ne correspond pas au témoin qui est aujourd'hui présent dans la salle. Exactement. Bien. Je répète quand même ma question. Hier, vous avez parlé d'une personne qui, à l'époque, pensait être le témoin, et vous avez dit qu'elle avait été conduite à M13 pour une raison précise. Est-ce que vous vous souvenez de ce que vous avez dit ? ដែលថាបុគ្គលនោះត្រូវបាននាំយកទៅមកបុគ្គលបងសុងដែលខ្ញុំបានជំរាបលោកចៅក្រមបុគ្គលបងសុងដែលខ្ញុំបានជំរាបលោកចៅក្រមគឺពិតជាមានបញ្ហាដូចនេះមែនដែលគេនាំមកឲ្យខ្ញុំហើយខ្ញុំពិតជាបានដោះលែងហើយខ្ញុំដល់ក្រោយមកខ្ញុំពិតជាបានអញ្ជើញគាត់មកជួយធ្វើជាកងការពារVous avez indiqué des raisons particulières qui avaient conduit cette personne à venir à M13. Est-ce que vous en rappelez ? Oui. Alors, quelles étaient ces raisons pour lesquelles il a été conduit à M13 ? គេនាំបងសុងមកដំបងឬក៏គេដែលខ្ញុំទៅសុងគាត់អញ្ជើញគាត់មកធ្វើកងការពារបើតែគេនាំបងសុងមកដំបងអានឹងខ្ញុំនៅទេរសាខ្ញុំនៅទេរសាសេចក្តីបញ្ជាក់របស់ខ្ញុំតដែលAlors, peut-être ai-je mal entendu hier, mais il m'a semblé entendre que cette personne avait été conduite à M13 après qu'elle ait eu des problèmes, je cite de mémoire, personnels, et qu'elle avait coupé la tête de quelqu'un avec un couteau. Alors, est-ce que c'est exact ou pas ? Oui, c'est vrai.សម្រាប់បុគ្គលបងសុងដែលនៅឯភូមិឯផ្ទះនោះទេមិនមែនត្រូវសម្រាប់បងសូននៅទីនេះទេJ'entends bien. Alors maintenant je vais poser la question au témoin. Est-ce que monsieur le témoin vous avez un jour été amené à couper la tête de quelqu'un avec un couteau ? ដែលមានកាត់ក្បាលនៅណាម្នាក់ដោយកាំបិតដែរឬទេណែខ្ញុំអត់មានទេមានតែសុងនឹងទេកាត់ក្បាលគេអ្នកដែលកាត់នឹងអ្នកដែលរងគ្រោះនឹងគឺឈ្មោះយ៉ែមសប្តាហ៍នៅរស់ឡើយទេEst-ce que vous pouvez nous dire quelles étaient les conditions d'hygiène dans lesquelles les détenus étaient obligés de vivre à M13 ? Est-ce qu'ils avaient la possibilité de faire leur toilette ? Est-ce qu'ils avaient la possibilité d'aller uriner, de se soulager ? Est-ce qu'ils pouvaient aller se laver ? មកពេលនោះបានគេដែលចាប់មកក្នុងដៅនឹងគេដោះខ្នោះជើងចឹងមកហើយគេឲ្យដាក់ចដើឲ្យឡើងមកគេឲ្យទៅមុជទឹកផុសមន្ទីរម13នឹងវានៅជាប់មាត់ស្ទឹងពីខាងត្បូងស្ទឹងពីខាងកើតត្បាំងច្រាបពីខាងជើងត្បាំងច្រាបចឹងទេអាចមកមុជទឹកបានគេដោះលែងជាប់ចំណងដៃតែគេឲ្យមកមុជទឹកបានEst-ce que vous pouvez nous donner une idée du nombre de personnes détenues à M13 ?
ខ្ញុំមិនអាចសមានត្រូវទេព្រោះខ្ញុំវាជាអ្នកទោសដែរខ្ញុំនៅក្នុងរណ្ដៅគុកដែរតែមិនដឹងជាតែតាមតែខ្ញុំស្មានដល់មនុស្សមិនតិចតិចយ៉ាងតិចក៏ 2-3 à 3 000 en même temps ou sur toute la durée de votre détention? ខ្ញុំទៅឃើញនឹងឃើញនៅក្នុងកំឡុងពេលលោកគេទៅបានគេគុំខ្លួននៅទីនោះដែលខ្ញុំទៅឃើញនឹងឃើញនៅក្នុងដៅគុកវាពោះគុកវាតែខ្ញុំមិនបានចាំនឹងប្រមាណដៅខ្ញុំផ្លេចទៅតែវានៅពេញពេញនឹងដៅនឹងតាំងគេទាំងខ្ញុំនឹង តែខ្ញុំសន្យាតាមស្មានរបស់ខ្ញុំវានៅជាអ្នកទោសដែរមិនអាចនឹងបានចេញមកមើលឲ្យច្បាស់លាស់ពេលដែលបានឃើញនឹងពេលគេចេញមកឲ្យមុជទឹកឬក៏ឈឺបាត់ជើងឡើងមកមកពេលពេលញាក់ភ្នែកទៅមើលតែនិយាយការស្មានមិនបានរាប់ឲ្យដឹងចំនួនថាមនុស្សវាមានប្រមាណមិនដឹង Je ne sais pas si vous avez bien compris ma question. Est-ce que vous pensez qu'il y avait 2000 personnes tout le temps ou est-ce qu'il y a eu 2000 personnes en tout parce qu'il y a eu des détenus qui sont arrivés et d'autres qui sont partis? Est-ce que vous pouvez nous dire s'il y avait des hommes, des femmes, des enfants? Il y avait beaucoup d'enfants. Donc il y avait des soldats Khmer Rouge dans des proportions importantes. Ils étaient nombreux, ces soldats Khmer Rouge. C'était, vous êtes sûr que c'était des soldats Khmer Rouge? Est-ce que c'était des soldats du régime de Lon Nol? Est-ce que c'était des républicains ou est-ce que c'était des Khmer Rouge? គេណាក់ទោសនឹងវាពេលទៅចាញ់មកឈឺបាត់ជើងជាមួយទឹកអីខ្ញុំដែលណាក់ទោសដូចគ្នាលួចសួរអញ្ចឹងទៅគេប្រាប់ថាខ្ញុំនឹងធ្វើតបហើយដល់ពេលទៅវាយទាហានលន់នល់វាបាក់តបអញ្ចឹងទៅវាបាក់ស្មារតីអញ្ចឹងគេយកមកដាក់នៅកន្លែងឃុំខាំងហ្នឹង Comment était-il habillé?
ឥឡូវនេះដល់ពេលត្រូវពិសាថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គជំរះនៅក្នុងប្រកាសសម្រាប់ដើម្បីពិសាថ្ងៃថ្ងៃត្រង់រហូតដល់ម៉ោង 6:30នាទីរសៀលបន្តសម្មនាការទៀតហើយអនុរិយ៍ទីគុំខាំងនាំជូនចាប់ចោតត្រឡប់ទៅកាន់បន្ទប់រងចាំនិងនាំគាត់មកវិញមកកាន់សាលសម្មនាការឲ្យបានមុនម៉ោង 1:30នាទីរសៀលនេះជាកំណត់មន្ត្រីយុទ្ធលាការសូមសម្រួលរៀបចំជើញ សាក់សីទៅកាន់បន្ទប់រងចាំរៀបចំហូបអាហារជូនគាត់ហើយនឹងអញ្ជើញគាត់ឡប់មកវិញឲ្យបាននៅម៉ោង 1:30 នាទីសូមអញ្ជើញក្រោកឈរពីស្តេណាម